Duar Amla MAC constituency angkang polling station kedo-an along self help group atum kachingthurji aphan ason ason ahormu keron. KSA Tengralangso lapen KSA Borkok branch atum Samson Teron pen kachekak. SIPRD pen dong kachingthu along self help group aphan seke kipi. Ru Semsonsing Ingti Memorial Park along karlitang Shankar Raijong aphan kachikimo asai kedeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Vilarbon Trophy, non birta angton pen arjik tha. Semsonsing Ingti NGO pen Howraghat Block Primary Health Center along Phre 14 arni Eye Camp bisi amek kememe rong asor aphan si kelang asai pado pusi KAT News along birta nangpale. Semsonsing Ingti NGO pen kebi Eye Camp along Jorhat Eye Hospital pen kevang bang throksi a-doctor atum si rong asor aphan amek akeso langsi dovai haihui ron tekang. Adap nerkep apor pen kepangcheng mek kelang ahamren along okpran asai kamai EM Khorsing Rongpi si ingpu. Mek kelang ahamren mate Eye Camp along sarpi sarpo atum amek chelangdun. মোৰ নাম শ্ৰী বিধান সিং নাথ। আমাৰ NGO আজি বৰ্ষপূৰ্তি উপলক্ষে আমি যোৰহাট লায়ন্স ক্লাবৰ সহযোগত হাওৰাঘাটবাসীৰ কাৰণে আমি free eye camp এটা পাতিছোঁ। ৰাইজক দুৰ্গা পূজাৰ লগতে কাৰ্বি ইউথ ফেষ্টিভেল, এই দুটা উৎসৱ, এই উৎসৱত আমি একো দিব নোৱাৰিলেও ৰাইজক এই কেম্পটোৰ দ্বাৰা আমি ৰাইজক সেৱা এটা দিব ওলাইছোঁ আজি। আৰু এই কেম্পটোৰ দ্বাৰা বহুত বৃদ্ধ মহিলা আৰু পুৰুষ, খুৰা খুৰী ইত্যাদিবিলাকে সুবিধা এটা পাব। আৰু আমি আশা কৰিছোঁ যে নাই নাই হ'লেও আজি কমচে কম 200 বা 300 পেচেণ্টে আজি বেনিফিট পাব। তাৰ লগতে যিসকলে মানে হেভিলি কেটৰেক্টৰ পৰা ভুগি আছে, তেখেতসকলক আজিয়ে মানে লায়ন্স ক্লাব আৰু চেমচনছিং ইংতি চিংথুৰ ৰামাই NGOয়ে মানে ডিফুত লোকে থ'বলৈ যাব আৰু ডিফুৰ পৰা লায়ন্স ক্লাবে টেক আপ কৰি যোৰহাটত কালি অপাৰেশ্যনৰ কাৰণে লৈ যাব। দিনতো আমি হাওৰাঘাটৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগ সমষ্টি কাৰ্বি আংলঙৰ জিলাত অট'নমাছ কাউন্সিলে আৰু আমাৰ NGOবিলাক, স্থানীয় NGO যিমান আছে, আমি টাই আপ কৰি এই কেম্পটো আমি তাৰ অব্যাহত ৰাখিম। Number 1 Duar Amla MAC constituency angkang polling station kedo-an along Phre niphai 14 arni self help group atum kachingthurji aphan ason ason ahormu keron pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Self help group atum kachingthurji aphan Duar Amla constituency angkang polling station kedo-an along Vokak asomar, Longhong asomar, Lang-ok aso pen anparta therang, hon kepher akor, hon pen riso ejang atum aphan kepathu ahormu, football, volleyball lapen carrom board haihui Duar Amla constituency MAC Prabhat Chandra Taro arideng pen kepajir pon. Hormu keron amei along manpeng kedo aluhi Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Rupsing Teron, Tarendra Brahma, VDC Chairman Dilip Milik lapen veterinary doctor atum pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. Amri BJP Mondol Committee amei pupu pen Rabha pen kechari pon amei along chunbang Gogen Kro pen mei kepha lamthe jai pon. Kopusonsi kepaphi hup akhei mate keduk kelak arat kachingthurdun thekji ma lahai aputhak number 1 Duar Amla constituency MAC Prabhat Chandra Taro ahin pen kachetongdun self help group atum angno than pajirmi ponsi mei mesen pen pachun pon. Samson Teron along pen KSA Tengralangso lapen KSA Borkok branch atum chekakdun daklo pusi KAT News along birta nangpale. KSA aphurkimo along kachekak atomo kedokok ajok puthot KSA angbong kachekak abirta klangthulilo. Samson Teron pen KSA Tengralangso lapen KSA Borkok branch atum kopi athe pensi kachekak ma laso alam branch amaiphu akongchunbang atum kaningje alam lapu henlo. KSA branch lapen Borkok KSA branch ahin pen kachingvai alamthe mate nelitum press statement kachipidun alamthe ke lapu henlo. Pini niphai Phre 14 arni nelitum Tengralangso lapen Borkok branch atum akehai Samson Teron kejapon a-KSA along cherapdun thekthelo pu rat athengno chepaklang nangkok. Athe alangli ke Hemprek kehang ajakong kethakdun chot pusi nelitum chini, lake alangli keklem kedam pensi chini pameka. Chu kedamtang penang aningkan pen KSA aphan jakong kapabop pen Hemprek kehang kachesong kapaklem un-edetji aphan menang an atum klem asonthot alangli lethot ta non klemlilo. La-an chot ta kali, alangli keklem kedam ta aning ahang alingsi keklem. Chingvai sar pen keklem ingtungte laso apotsi KSA ta chethak nangkoklo. Lasi pini penke alangli along cherapdun thekthelo. SIPRD pen dong kachingthu along self help group atum aphan siki kipi asai dengpon pusi Samelangso pen KAT News along birta nangpale. Korkanthi lapen Langhin MAC constituency along kedo self help group aphan SIPRD pen siki kipi pangchengpon tanglo. Samelangso ITDP block CRP Mina Terangpi chephemphi pen kepado aseke along EM barim Kangbura Tokbi, BJP Samelangso block mondol amaiphu Chandra Sing Ingti, SIPRD MEOP Julie Tokbipi atum chetongdun. Self help group aphan Rohini Rengma lapen Arya Sangho atumsi siki kipi arpu cheparideng. Namalam apor aphan birta mo ingtung panik sena. Big sale, up to 20% off on baby wear, 5% off on grocery items and 6% off on beauty and personal care. Also special Durga Puja offer on ladies and gents wear. To avail this opportunity, step in Saraswati Superstore right now. Home delivery services are available within 3 kilometers radius of Diphu. For more details and services, please contact at 7002456806 or 9957537019. Saraswati Superstore, MS Hanse Enterprise, near Mamta Pharmacy, Diphu Main Market. Hurry up, hurry up. Hero Company gives you a beautiful opportunity to have any kind of scooty or bike with the best help of easy loan facility. Also, it will be covered up with best driving comfort, best mileage, easy spot finance, best looks, etc. Service accessories and spare parts are available here. Please contact nearest authorized dealer. SMV Motors, opposite of DIG Bungalow, Diphu Manja Road, Karbi Anglong, Diphu. For more queries, please contact 9613731109 or 9101147818. J&J Mandu has come to twist your taste with ethnic traditional dishes, noodles, rice, main course, beverages, soups, and many more. A restaurant that makes you feel alive and energized. You can be out there enjoying the things you love. Parties like wedding parties and birthday parties are also taken up. On any occasion, the order must be given at earliest time. For more queries, please contact 9435925116. J&J Amandu, Diphu, Karbi Anglong, Birla, near Bharat Petrol Pump. A family restaurant, a part of your family. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dei henlo mo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Ru Semsonsing Ingti Memorial Park along Phre niphai 14 arni, arni kangsam apor Karlitang Shankar Rai Jong aphan kachikimo lapen alangli aporpi pen lapuson apran kedam nangkok ajok kangsai kelongvek nangji aputhak KAT News asai hem along birta nangle. Dimasa Sahitya Sabha lapen Dimasa Students Union, Karbi Anglong atum pen patirpi ponsi Diphu Ru Semsonsing Ingti Memorial Park along Karlitang Shankar Rai Jong aphan kachikimo asai kedeng. Lapen alangliphan apran ke-en abangphu aphan aron ateng pen ingsaivek nangji puta kehang pado. Karlitang Shankar Rai Jong aphan kedamtang Phre niphai 11 arni Dhansiri pen Lumding an train pen kedambom ahut Borlangpher pen Lumding adak inut avi kavedet Uma Paswan pu abangphu menmen train pen kangdoiphit pen train kekoi along ajok adim along amat apran damjuilo. Dimasa Sahitya Sabha lapen Dimasa Students Union Karbi Anglong atum pen an abangphu bangphi atum chetong. 11 তাৰিখে ধনশিৰিৰ পৰা লামডিংলৈকে যাওঁতে মৰিয়নি train, local train এক্সপ্ৰেছত যাই থকা সময়ত বৰলাংফেৰ ৰেলৱে ষ্টেচন এৰিয়াত আণ্ডাৰত এজন গৰখীয়ে উমা পাছৱানে এই কিবা শংকৰ ৰাজীৱক ট্ৰেইনৰ পৰা ঢাকাই পেলাই দিয়ে। তাৰ পাছত তেখেতৰ হত্যা হয়। তো সেইটোৰ কাৰণে আজি আপোনালোকক আজি মানে various social organisation, student organisation চবক আজি আমাক মানে মাতাৰ কাৰণে ধন্যবাদ দিছোঁ মই। Sarihajan PWD asai hem adung Phre niphai 13 arni adap porphai 9 apor malom pen motor kachonghong adim kaselam pon abirta KAT News asai hem along Bokajan apherangke pen birta nangpale. Sarihajan PWD IB adung along motor kachonghong adim akehai Sunaram Lekthe amethang akhei adat pensi selam ponlo. Alanglilong kacherap kachetongdun abangphu bangphi atum lake Moniram Ronghang, VDP Secretary Rohin Teron lapen Moniram Kramsa atum cherap chetongdun. Arni arve ahut motor mate bus kachonghong ahut katora chetong nangkok titi pu mathasi amethang akhei adat pen sai paklem ponlo pusi birta ripdunlong. 26 angdeng KCS Nihang Donsuri Zonal Karbi Youth Festival aklam along ingthir-et nangji pusi Phre niphai 14 arni adap porphai 11 apor malom pen Japralangso jutang aklam along kepangthir asai keklem pon abirta KAT News apherangke Bokajan pen birta nangpale. Labangso kepangthir asai keklem pon along Tirikam Amei amaiphu Riso Singnar, chunbang Honoram Singnar, Nihang Donsuri Zonal Committee amaiphu Romesh Singnar, chunbang Kangbura Ingti, Maheshwar Tokbi, Edison Terang, Henry Hansepi, Rengka Rongpharpi lapen Tirikam Amei pachethang chunbang Bishnu Lekthe pen chenglok Tirikam Amei lapen Nihang Zonal Committee klembangphu bangphi atum cherap chetongdun. Karbi Prime Time birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.